tutaj spadła gwiazda. Będzie dobra walka. Błagam, zabij mnie! Nie chcę się zmienić! Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty. Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja. Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
jak smakuje strach. Przodkowie dają mi siłę. Plugawe pomioty! Odejdźcie precz! Precz! Aby ta półka wytrzymała! Obudziła mnie moc gwiazdy! Wkrótce wszyscy będą cierpieć tak, jak ja cierpiałem! Straże! Chcę mieć jego kości! Uratuję cię! Pomocy! Pomocy! Dziękuję ci, ale czemu ryzykowałeś dla mnie życie? Potrzebuję twojej wiedzy, Deckardzie Cainie. Lea ucieszy się, że żyjesz. Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało. Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę o tajnym przejściu. Musimy omówić sprawę gwiazdy. Wracajmy do Tristram. Dotrzymałem słowa, które dałem Lei. Uratowałem Cainea. Na drodze do gwiazdy stoi już tylko król szkieletów, który wrócił i znowu dręczy Tristram. Obiecałem, Mark. Wujku, żyjesz!
Dzięki tobie i twojemu przyjacielowi. Mamy mało czasu. Co wiesz o gwieździe? Obawiam się, że niewiele. Choć proroctwo dni ostatnich wskazuje, że jest to znak początku końca. Wujku, proszę, wystarczy tych twoich historii. Najważniejsze, że wróciłeś.